Kumusta? Magandang araw and welcome back to my channel. This video is all about some common adjectives in Tagalog or Filipino and English. Abala, busy, abala. Abot kaya, affordable, abot kaya. Abusado, abusive, abusado. Alisto, alert or sharp-minded, alisto. Ambisyosa, ambitious, ambisyosa. Ambisyoso, ambitious, ambisyoso. Arrogante, arrogant, arrogante. Babasagin, fragile, babasagin. Baduy, unhip or uncool, baduy. Bagito, inexperienced or young, bagito. Bago, new, bago. Bakante, vacant, bakante. Baldado, crippled, baldado. Baligtad, inside out, baligtad. Baliw, crazy, baliw. Baloktot, bent, baloktot. Banal, holy, banal. Banayad, calm or gentle, banayad. Bansot, stunted, bansot. Barado, clogged, barado. Barumbado, temperamental, barumbado. Basa, wet, basa. Basag, broken or cracked, basag. Bastos, rude or impolite, bastos. Bata, young or kid, bata. Berde, green, berde. Biglaan, sudden, biglaan. Bihira, rare, bihira. Bilog, round, bilog. Bilohaba, oblong, bilohaba. Bingi, deaf, bingi. Bobo, dumb, bobo. Bungangera, talkative, bungangera. Bugnutin, irritable, bugnutin. Bukas, open, bukas. Bulag, blind, bulag. Bulok, rotten, bulok. Burara, untidy, burara. Busog, full, busog. Butas, has a hole or punctured, butas. Dalisay, pure, dalisay. Dambuhala, giant, dambuhala. Dayuhan, foreign or alien, dayuhan. Delikado, dangerous or risky, delikado. Diretso, straight, diretso. Dukha, poor, dukha. Duwag, coward, duwag. Eksakto, exact, eksakto. Elegante, elegant, elegante. Galante, generous, galante. Galit, angry, galit. Ganap, complete or absolute, ganap. Gastador, extravagant, gastador. Gising, awake, gising. Gusot, crumpled or wrinkled, gusot. Gutom, hungry, gutom. Guapo, handsome, guapo. Higante, giant or huge, higante. Hilaw, raw or unripe, hilaw. Hinog, ripe, hinog. Habilog, oval, habilog. Huli, last, late or belated, huli. Importante, important, importante. Inggitera, envious, inggitera. This is for a female and for a male is inggitero, inggitero. Inosente, innocent, inosente. Isip bata, childish, isip bata. Itim, black, itim.
kaakit-akit, attractive, kaakit-akit, kaawa-awa, pitiful, kaawa-awa, kahanga-hanga, admirable, kahanga-hanga, kakaiba, unique, kakaiba, kakarampot, meager, kakarampot, kalbo, bald, kalbo, karaniwan, normal or common, karaniwan, katiting, very little, katiting, kasuklam-suklam, disgusting, kasuklam-suklam, kaunti, few, kaunti, kayumanggi, brown-skinned, kayumanggi, kilala, famous, kilala, kinakabahan, nervous, kinakabahan, kulang, inadequate, kulang, kulot, curly, kulot, kompleto, complete, kompleto, komplikado, complicated, komplikado, kupas, faded, kupas, kuripot, stingy, kuripot, kusang loob, voluntary, kusang loob, laganap, widespread, laganap, lanta, wilted, lanta, laos, obsolete or outdated, laos, lasing, drunk, lasing, liblib, secluded, liblib, ligtas, safe, ligtas, likas, natural, likas, lingguhan, weekly, lingguhan, lubak-lubak, full of potholes, lubak-lubak, luma, old or worn, luma, maaasahan, dependable, maaasahan, maaga, early, maaga, maalat, salty, maalat, maalikabok, dusty, maalikabok, maaliwalas, bright and pleasant, maaliwalas, maangas, arrogant and proud, maangas, maanghang, spicy, maanghang, maanta, rancid, maanta, maaraw, sunny, maaraw, maarte, fussy, maarte, maasim, sour, maasim, maawain, merciful, maawain, maayos, organized, maayos, mababa, low, mababa, mababaw, shallow, mababaw, mabagal, slow, mabagal, mabaho, smelly, mabaho, mabait, kind or nice, mabait, mabangis, fierce, mabangis, mabango, fragrant, mabango, mabenta, saleable, mabenta, mabigat, heavy, mabigat, mabilis, fast, mabilis, mabini, modest or demure, mabini, mabusisi, detail-oriented, mabusisi, mabuti, good or fine, mabuti, madali, easy, madali, madaya, dishonest, madaya, madilim, dark, madilim, madilaw, yellowish, madilaw, madiskarte, resourceful, madiskarte, madugo, bloody, madugo, madulas, slippery, madulas, madumi, dirty, madumi, madungis, dirty or untidy, madungis, magaan, light, magaan, magalang, respectful, magalang, magalas, rough, magalas, magaling, skillful, magaling, magana, have a good appetite, magana, maganda, beautiful or pretty, maganda,
Magaspang, rough. Magaspang. Magastos, big spender. Magastos. Magiliw, affectionate. Magiliw. Maginaw, cold. Maginaw. Maginoo, gentleman. Maginoo. Mag-isa, alone. Mag-isa. Magkaiba, different. Magkaiba. Magulo, chaotic or messy. Magulo. Mahaba, long. Mahaba. Mahal, expensive or loved. Mahal. Mahalaga, important. Mahalaga. Maharot, flirtatious. Maharot. Mahigpit, tight or strict. Mahigpit. Mahilig, fond of or like. Mahilig. Mahina, weak. Mahina. Mahinahon, calm. Mahinahon. Mahinhin, modest. Mahinhin. Mahirap, difficult or poor. Mahirap. Mahiyain, shy. Mahiyain. Mahusay, excellent. Mahusay. Maikli, short. Maikli. Mailap, elusive. Mailap. Maingat, careful. Maingat. Maingay, noisy. Maingay. Mainipin, impatient. Mainipin. Mainit, hot. Mainit. Maalinsangan, hot and humid. Maalinsangan. Makabago, modern. Makabago. Makahulugan, meaningful. Makahulugan. Makalat, messy or disorderly. Makalat. Makaluma, old-fashioned. Makaluma. Makapal, thick. Makapal. Makasalanan, sinful. Makasalanan. Makabuluhan, significant. Makabuluhan. Makatarungan, just or fair. Makatarungan. Makate, itchy. Makate. Makinang, shiny. Makinang. Makinis, smooth. Makinis. Makintab, glossy or shiny. Makintab. Makipot, narrow. Makipot. Makisig, dashing. Makisig. Makitid, narrow. Makitid. Makulay, colorful. Makulay. Makulimlim, gloomy or overcast. Makulimlim. Makulit. Pesky, naughty or annoying. Makulit. Makunat, chewy. Makunat. Makupad, slow or sluggish. Makupad. Malabo, blurry, hazy or unclear. Malabo. Malagkit, sticky. Malagkit. Malago, lush. Malago. Malakas, strong or loud. Malakas. Malaki, big or large. Malaki. Malala, severe. Malala. Malalim, deep. Malalim. Malambot, soft or tender. Malambot. Malamig, cold or chilly. Malamig. Malandi, flirtatious or slutty. Malandi. Malapit, near, close or nearby. Malapit. Malapot, thick. Malapot. Malasa, tasteful, flavorful or savory. Malasa. And that's all for our video, which is about adjectives in Tagalog, Filipino, and English. While we are at it, you might also want to click like, leave a comment, and subscribe in order that I will be inspired to do more videos like this. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen if you want to learn more. Thank you very much and take care always.